Arkadaşlar selamünaleyküm. Bir tane daha jeneratör yaptım şimdi. Bir vantilatör kanadı daha takacağız. Bir tane köprü diyot bağladım. 2 faz kullandım. İşte 50 mikrofarada 450 volt civarında bir kondansatör yaptım. Böyle açık alanlarda, barakalarda, denize açık alanlarda, rüzgarın bol olduğu alanlarda 12 volt ve 24 volt aküleri devamlı şarj eden, konjektör ihtiyacı duymayan bir sistem. İsteyen arkadaşlar olursa yardımcı olurum. İyi çalışmalar.